Kamlo pasélík gela noluk kérapé ngo Megoram Payeng. Lakhimpur modum lok Ronganodi bangké lok 1 nong Pomua tolu lokké migang Rajiv Payeng bí, bí ajjau dakdo, lékor annyi, orthat class 2 do porila dudakdo, bík nané siyola gíla, bí ngasod aném badoném bím sogabla bairné kamapéi, bí audé ngasod aném bala bangko sula, kapé aíké létík kokki dagrop sudoji, édémpé dagrop suné, bím kangkai supénam, bí angun badangko léngkanné, bí mimagém ngasod mimagém magla, 2012 dítakdo, TET ankangém kíballa, 2013 dítaklo migom agerém gerla, angun badangko léngkandung. Édémípé Lakhimpur modum lok Ronganodi bangké lok gisek dolu dongké Ronus Payeng bí MA popín gela, migom ager pangkumala médír ságí gíla dudak aréngdo, bí mimagém magla high school TET ankangém kíballa dungkuna buluké asin doyingko mimongé TET ankangém balíkla, TET ankangém kíballa, gíbanné opé pokainam agerém gerla, popéké pokainamém miyang su, aiyapé angun badangko léngkannamém takamíi, TET ankang gíballa pokainé opé ménggé tatgé sunamko kadung. Kajé silo édémpé TET ankangém gíballa ngasod aradosin TET ankangém gíbat gela pokainé abupé iné opé lokké doyingko, ara doyingko kinkila. Marbang channel, YouTube channel lok sottadhikar Megoram Payeng kodopé asin asin kumríksudung. Bí mébola ngoluk sé okum sop gípadung. Gela bí ngolu édémpé ainé agerko germang, oleo bí ngolum kangkin sukap gídung. Agomko lupo sukap gídung, ngolu aipé mépodung. Mépola bím kangkin supé émna médung, sém tulíkdung. Kumpasudung. Kumríksudung. Aiye, supak ngolu luposunam ager dém gerpolai. Ngolu Marbang lutad dokké kumríksudung. Namaskar. Ngolu nokké kangkinném ajjoko lusupo molai. Kumpasudung appíngém, ngo Rajiv Payeng, ngo 1 nong Pomua dolu sok Babul Payeng ké 3 nombor aué. Ngok o kamabong, o ajjo dobo sikang, prai ngo ditio sreni dudak dobong. 1998 odobong sikang, silai modok kébong ngo bibhinno struggle ila, supak sémpé, TET ankang gíballa, pokai nabo pildung, Nagaon modumbo. Édé ngok porichoy dé. Aiye, no TET anka dém oko dítaklo gíbatton? Ngo 2012 dítak do TET anka dém bika, oko 13 sondo appointment dém padung. 13 sondo. 13 sondo ngo appointment. Migom ager dém? Migom ager dém gerdung. Gerdung. Aiye. Su nokké TET ager, TET pokainé abu ager dém, su okol gerdung, Nagaon bo? Nagaon bo. Nagaon modum bo. Hoi. Aiye. Supak nokké nan babo manggom, bírangé dépé popé tu, aipé pola, migom ager gerné tu kamangai. Gerné kamangai. Émdukuném no podoném ngasodko padungapé, kapé pola, dépé TET ankangko gíballa no migom ager gerla tona dém ajjok lusuyéné? Nischoi lusuyé. Ngo TET anka dém bika 2012 sondo, odo ngo degree second year do poril dungai, Panigaon OPD College. Aru porikha dém ngo migom agerko gerdanyé émna bimangai. Porikha dém bitungai, émpai ankangko competition ko porikha ko exam ko ladung. Édé anka dém gíkal kapé émna na bikal kapé émna bitungai. Odong pass to, pass la prothom obostha do gerimangai ngo. Sakori dém gerimangai migom ager dém. Bottapé poriném okkai ko dungai, aim ko dungai ngokké. Ponam dém popít popé émna. Aru bixex university ponam ko ngokké aim ko dungai. Aru prothom aim ko dungai ngo, doctor pípé émna, science do porika, science do gíballa tomang. Émpila arts do aku university gela, MA pass gela ba PhD ko gela lecturer ko ilídagai. Édé bipula tomang, degree second year do, édémpé kisu arthik okkai osubidha, aru onnanno édémpé osubidha do migom ager dém gerpénamé ikana. Aiye, édé no émpé molo, podak do tu no ngasodokké ríksudungapé. Kapí kapín ngasodém ríksudungan édém lusuyéné. Ngasod dé bixex Okhom sok édémpé ngasod kamangai poisa pati édémarpé sim ngasod mangai. Apíngé kadungai babu bulu jodiu porimanggom. Bulu ngolum porai namdém aipé kosto sikar kori porai dungai bulu. Aru kai bulugom ngolum porai dungai. Émpigel ngasod dungai sokké gínam dé. College pé gínam, school pé gínam dé aipé ngasod dungai. Odo bixex bhabe sé lamté poduli aimangai. Sé lamté ké sé aipé buka dagai. Sé ganti lokpé ngolu bukado, school gídungai, cycle jodungai, aru Panigaon OPD College to poridak do, ebosor ko room do dungai, room do dudak pisot sokké ngolu, okkai do gídungai cycle dok. Odo bike kamangai. Cycle do Ronus Payeng, bínai ngo aipé kosto mola sokké dukdungai. Ajon hisap. Ajon hisap pé ngoni aipé kosto mola college dém ngoni aipé, idokké dukhon tinikhon nodi par hong. Sé siga sigi dudak na, édé bulu na ané kiri débon aru, siga sigi kasum ko kadagai. Ako télé diloi gad dém pangkumang. Pangkuma do major class gípílangkumang. Major class dém gípílangkuma molo, édé department dok add kiri dé aipé gedunga na ngolum. Kapil édém pidun émna, kapil nul gípíman émna. Kintu ngoluk ngasod dém ngolum kinsu daga. Kinsu daga ne. Édém pindé omoi sangé dungai ngasod dungai ngolukké okkai kiri sé dolung kiri dé. Aru arthik dixot édémpé besi osubidha kamangai. Ira sé aríg midak, aríg do édémpé poisangé molen sudak, amém padak, édé amém kolen sula édém form fill up dungai, admission dungai. Tar majoto dui eta omoi sangko dungai, ngasod dungai, édé ngasod dém ngo molen sudungai, ngo tuition idungai. Tuition ila aipé tuition midungai. Tuition ila college dokké dugang gekula aku tuition midak, rokompé 5ta durop gela, 6tar pora 7ta bojaloi tuition midak. Tuition gela aku college ém dukdo. College dukgel dugang gekula aku group group pé odo kowe madunga nena. Odo na. Odo malai ngo tuition midunga na édémpé. Tuition ila, édémpé molen sudungai poisangém nijor pocketot, kisu édémpé padunga bon na. Aiye supak no, mélam pé okkom na médun? Mébonam ko kadung. Ménam ko gasum ko dung oke. Ngo TET dém anka dém gíbat daggom. Ngo gasum ko ménam ko dungai. Ngo édém ménam okkai gela distance do MA ko sim porikako. Distance do MA dém pass dung émpi gela percentage do komila. Édém ngom migom ager gerdokunam, gerdokunam, mengkam démpé, édémpé ila tokunam. Aku la kori okkai kupém na médung. MA dém pori kupém na médung. Odok majot do sim ngo, ACS bika APSC, APSC preliminary dubar ko bitobong. Ngokké aim ko dung baru, ACS ko badlu nam kona. No, high school TET dém ngom bikakum na ngolu tatdungai? High school TET dém bikaku. Bila édém ngom gíbattung. Gíbat la pass la letung. Letung. Édé ainé agomé. Appointment dém pala mapi dunna baru. Supak lopé migom ager lok dojik dé gangkuma. Gangkuma dan. No supak édé high school, migom ager dojik dé gangkumal no high school dé moikune ma LP? Édém, ngo méngkídé LP sé mépak mamna méldung, émdaggom, asin bok satisfaction ko dudak. LP sé aipé ngolu LP do aropé kokhang porai péna ména, aipé ngolu LP level lokké ainé ainé kokhang ngolu jodi agot topé mésaleng molo, bhobishyot sundor hobo. Émna médak LP level o dulídak. Émdaggom kisu kisu omoi sarém kai kumolo na, LP level do na, gasum ko ngasod dudakku, édé ngasod kírídém kai kumolo, high school pé gílídakku. Nokké migom dém padan molo, ager dém padan molo, high school do gíyeku. Gíkunam dém méladung. Méladung. Nokké turtagé ídík koi dubon? Ngok turtagé supak 31. 31. 31 ditak. No tu, sijon turjon ajon ko méngkan dubo. Silopé jenno édé méma dan édé doying ajok lukan biyene? Nissoy lukan biye. Ngo asolote yamné doying dém supé ayompé mémangé da. Karon ngokké gasum ko aim dungai. Édé ager kírídém, ager gerpénam gasum ko duda. Édém geram genapak ngo yamné doying dém méyem na médun na. Aru supé lamanam dé baru Mising somajor karone ngolu Mising dolung kírí do na. 15-16 bosor boyos do yamném ladak. Ladak. Aru balyo bibah dé aipé eta samajik সমস্যাৰ নিচিনা, সামাজিক ব্যাধিৰ নিচিনা হৈ আছে। Édém bulum kai kumolo, ngo jodi ajjo:pé lamolo, oino sim lai. ময়ো এটা আদৰ্শ হৈ dupé émna dunéna. Yamnédém lomna lamolo ki বিভিন্ন সমস্যা হয়। Ajjo: dobo omang mopadak. Etiya supak kadung dolung kídí:sé na 15-16 বছৰ বয়সত বিয়া হয়। Actually bí মানসিকভাৱে আৰু শাৰীৰিকভাৱে সক্ষমে নহয়। Bí এটা মাতৃত্বৰ বোজা ল'ব পৰা bí ক্ষমতা হোৱা নাই, এইটো বয়সতে bí মাতৃত্বৰ বোজা লয়। Émpidak kudo bulu sabla sapla manam ngasod ngadak. Ngasod sagé gípénam paido. বিভিন্ন সমস্যা হয়। Aiye, nom ngolu tatdung mé:tomém sin addung émna, no mé:tom potin len kandopé la addu bone, ma édíkkopé no mé:tomém? Ngo mé:tom dém édémarpé addung émna anma, ngok mé:tom pidu su imasu kinmang. Ngok মনৰ satisfactionৰ কাৰণে asin doying kídídém ngo addonéna. No édíkko bidu bone dém? Édémpé mé:tom annam 40-50 tangko bidubong. 40, mane potin ako lalen molo, potin ako lalen ladak bona. Ngo mipakpé sim addo, édílo Misingpé sim addo. Édé ainé doyingé. Odokké ngolu bíkké, ngolu mé:tomém sin ako taiye. Dokké ngolu bíkké ajoné kadung, bíkké college poridoném manggom, high school poridoném porijon, bíkké bíyé lodípé ajonpé jonla dudak, émdoném akonsé migom agerém pala, bí supak migom agerém gerdungkubo, bík ajonsé gom high school tet ankangém gíbat gela dung, supak lopé bíkké migom ager dojígé gangkumada, sé Migang Ronus Payeng, Ronus Payeng ngolu. Marbang lutad sém kané réngamém kumtadsudung, ngok aminé Ronus Payeng, ngokké dolung Gisek émtak. Odokké ngo এইবাৰ high school TET do qualified হৈ আছোঁ। Odokké supakpé baru appointment to ahagai নাই। Odokké édémípé baru any competition okai kídído ba competitive exam kídído bitilaidung. Aru jate agoloi gíla yeji émla yam. Aiye, bí Lakhimpur modumlo Ronganodi bangkelokké Gisek doludokké, bí Migang Ronus Payeng bí, bí high school MA pass gela, MA bí supak high school tedém gíballa dung, bí supak lopé migom ageré gangkumada, no MA popíndak lédudo, no ajjoko mere sula dungkunamko kadungapé. Supak dém pass langkula, édíkko no mimagém mola high school TET dém gíbantokuné, édém ajjok lukan biyene. Baru ngo sémpéna, ngo baru 2016 চনতো MA complete কৰিছোঁ গুৱাহাটী কটনৰ পৰা। তাৰপিছত 2017 চনত okumdopé gísangkaku. Gísanggekula ngo ভাবিছিলোঁ ngo আৰু কি কৰিব পাৰিম। Odokké 2017 চনত okaidém apply কৰি, যিটো high school TET apply কৰি, odokké ngo porinam agerém gerdungai, je kapé ngo qualify lain émla. কাৰণ MA TET no pass to. গতিকে এইবাৰ আকৌ édémpé TET ko okai bipaye. Édém pass nam lagang kapé poribo lagi. Édém ngo চিন্তা কৰি পঢ়িছিলোঁ। Odokké ঘৰত থাকি সৰু সুৰাকে édémpé time to ngo এনে maintain কৰিছিলোঁ। Tuition ager kosin gerdungai, aru supakpé sin gertíl dudo. Odokké dé 2 বছৰীয়া এটা course, D.El.Ed émnam kodung. Édém sin ngo মানে complete কৰিলোঁ। Odokké édémípé bona যিকোনো okai kídém competition, competitive মানে exam kídídém. Aru kapé মানে bilayém, ধৰি লওক আজি high school TET খন pass কৰিছোঁ. Ba sém yasun betto yané high rank lo ngolu gílangai yekujiba. Émna nokké ménam ko dung. Mélampé ménam ko kadung. Kadung. Aiye, no high school, migom ager dojik dém padak lédudo, migom ager dém gergela, édé nokké ménam dém, ménam koba dakor kornam dém no korlai. Dokké no okko milaipé médang, no nitom tom laipé médang né, métomal laipé médang né, okko koi laipé médang dém lukang. Ngo baru 2017 sondo gísanggekula okumso. Ngo édémpé ngolukké dolung kídí dei. Pori uriné tani kídí komdak. Odokké ainé agomag lupé mula imané dé luiné besi dak. Karon ngolukké শিক্ষাৰ হাৰটো কম আছে। Ngolukké Mising somaj lo na. Odokké kisuman dhori lok, okai kídí dé na সংস্কাৰমুখী émnam jitu ngolukké somajot ahibo lage. Édém bulum ngolu mane kompé padungana. Odo édém pila ngo médungai je ngolu kisuman bostu kídí dém somajém dekhuwaবৰ কাৰণে Kapé সংস্কাৰমুখী এটা ngolu পদক্ষেপ লয়, kapé raijém léngkan lain. Émdakkudo ngo mane 2 bosor ne 3 bosor man. Aru eta mini ngolu theater émdak malang. নাটকৰ নিচিনা এটা theater ngo 3 bosor kopé mane কৰিলোঁ দেই, 2-3 বছৰমান মই তেতিয়া কৰিছিলোঁ। মই নিজে director হৈছিলোঁ। যাতে mane natok kírídém kanggekula, ngoluk somaj kírídok tani kírídé kapé অলপমান পৰিৱৰ্তনমুখী হ'ব। যেনেকুৱাকে ধৰি লওক, আজিকালিতো 9, 10 kírído yamném ladung gídung. Yamné langgekula, gígekula, কেনেকুৱা ধৰণৰ সমস্যাৰ মাজত ngoluk mane taniké turpénam pidun. Édém kala ngo airu médír dungai দেই। বহুত বেয়া লাগিছিলে। Édém bulum kanggel যাতে সংস্কাৰমুখী হ'ব লাগে émna ngo, édémpé natok okai kírídém chini. Mane nitom sitom tomdone? Nitom ném baru ngo édémpé tommang. Émdaggom sin ajjo daggom sin সৰুৰ পৰা এনে গুণগুণাই। Édémé lukang kítoka. Nitom némé ako tom kítoka. দেই, গুণগুণাই মানে এইটো ngokkédé হয়তো nitom হয় নে নহয় ngo sikin cuma na. দেই, odokké édémpé সৰুৰ পৰা, édémpé okai মানে কি কয়, অসমীয়াpé গান émdona. দেই, édémpé ganém ngo অলপ অলপকে মানে ludona. Ma ngolu Mising ko taiye? Mising ko taiye. Mising ko lubiye na baru. Ngokké okai dokké, চতুৰ্থ class dokké, গান ako ngo lubikupé. নামৰ againstত মানে ngo এটা গান ৰচিছিলোঁ দেই। Ngo baru অলপমান tubodém lubiye na. Joya no ngom asino mane, lodípé nom ngo méladung. Joya nom ngo asina ngodung, mitpané lamang aro rupé. Édémpé mane. Aidung. Hello, dungai. Bíkké Joya dé sékoi sung, bí silopé sijon turjon ajoné bígom kamadé. Bíkké sijon turjonpé émna ménam dok aminé dokki bíkké Joya dé lomna. Bíkké sijon turjon kísapé tomolo aiye. Édé airu bainé doyingé. Ngolu silo biyé ajon kumsusém ríksula aipé mépokang, supak ngolu pokainé abupé ila duné migang Rajib Payeng kolok métom ako taiye, bí ফাগুন তোমাৰ প্ৰথম বুধবাৰ dém nattungai. Aru édé bí métom dé Ronganoi émnam magazine kolo lendung apé. Édé mattungai mipakpé, édé nama pobi médu. ফাগুন তোমাৰ প্ৰথম বুধবাৰত। ফাগুন তোমাৰ প্ৰথম বুধবাৰত মিচিংসকলৰ পবিত্ৰ আলি আই লৃগাং। গুৰুক দিম, ভকতক দিম, কোজনীয়াক দিম, মগনীয়াক দিম বুলি নকৈ শস্যৰ সপোন সিঁচিছে তেওঁলোকে। বুকুত এজাক বসন্তৰ বতৰা লৈ তুমি আকৌ আহিবা দৰাৰ বকুল লৈ। হিংসা সন্ত্ৰাসৰ বৰপূজাৰীক দেখুৱাওক লৃগাং শান্তিৰ বিমল ভাৱনা। Eneke, appín mépang kumadung. Bí gasum métomé addubong, dépidogom bí potin ako lalen kandopé métomé addubong. Supak bí kérapé kamala édém bí mépasunam dém luto. Supak ngoluké okom mimongso TET ankangém gíbanné opéyém, pokainé abupé tolíkla, bulu pokaila, ajjo ajjon kokangém pokainam kírídém, agotké pokainam dém yang su aiya dopé anguné badangko léngkandung émna, takamai lugésudung, ménggésudung, édé ainé doyingé, sé Lujaresar Sarpimangko dolu sogom, sémpé, TET ankalo gíban gela, okom mimongso, pokainé abupé tolíkla, bulu pokaila dung, ta ajom ségom, bulu TET ankangém, high school TET ankangém gíballa dung, bulu kodo gasum doying kinpanamé kadung ngolu lédupé kinyiku, silo airé kama, silo ngolu sogo lépodo.